Bxir a Dda Muḥ. Ɛeslama-k, ça va? Ça va, ça va, ça va. Ah oui, ok, ça va. Ad nexdem l'interview. Ya. C'est bon. Voilà, ad iddu, ad iddu. Ad iddu. Ah. Voilà, ça va, ça va, tranquille, tranquille. Voilà. Fell-awen, bonjour, azul, aql-aɣ Mebruk At Ferḥat, chanteur connu ɣur-neɣ, tmurt n Leqbayel en général. Donc, aql-aɣ d gma-s, akini, Ǧilali. Donc, Mebruk yessufeɣ-d, mačči yessufeɣ-d, ifuk l'enregistrement d'un nouveau CD, un nouvel album. D acu ara ɣ-d-tiniḍ fell-as, amek i t-tfukeḍ, lweqt, et cetera. Voilà, donc, fukeɣ-t kan iḍelli, mardi 4, i t-fukeɣ, i t-nmiksi, voilà. Ma d tuffɣa, ad nraju ciṭuḥ, ad nxemmem, ad nwali, ad nerfed, ad nsers. Donc, voilà. Mais l'album-agi yeɛjeb-iyi. Yeɛjeb-iyi i as-yeslan pour l'instant, voilà. Acḥal n tuɣac i yellan? Llant sebɛa tuɣac. Mačči d lexṣaṣ n tuɣac i ixuṣṣen bac ad xedmeɣ tmanya. Donc, tella une huitième i yessexṣren les arrangeurs. Alors, bac ad texṣer, j'ai préféré plutôt carrément l'enlever de l'album. Donc, qqimeɣ-d s sebɛa kan daxel. Sebɛa. Donc, on peut pas savoir à peu près lweqt ara d-teffeɣ ɣer ssuq, non? C'est producteur. Anwa le producteur? Le producteur, pour l'instant, ṭṭaxreɣ le producteur-nni-inu, j'avais un producteur, teẓriḍ akka, quel les chanteurs tura. Kul yiwen yettqellib lfayda-s i ddunit-agi. Donc, taswiɛt-agi-nni, ur sqelbeɣ ara le producteur. Meḥsub, nniɣ-ak-id tura s wussan, icebba-yi Rebbi, tura le nom Ayt Ferḥat, il est connu. Donc, voilà. Icebba-yi Rebbi, ur sɛuɣ ara problème vraiment bac ad xedmeɣ, neɣ ad tt-fkeɣ, neɣ c'est pour ça que meḥsub ur rẓiɣ ara aqerruy-iw comme am tikkal iɛeddan, voilà. L'album-agi-nni, d acu tecniḍ akk deg-s? Bah, cniɣ-d, là, vraiment, c'est des sujets de société, d ayen yeɛnan amdan, d ayen yeɛnan lexdeɛ, tella ciṭuḥ tayri, ciṭuḥ kan akkagi. Mais c'est plus tamɛict, c'est plus tamɛict. Acḥal n les albums akk i d-tessufɣeḍ? Nniɣ-ak-id, dans ma vie, aql-i nniɣ-ak-id zgelli kan akka en privé, nniɣ-ak-id sɛiɣ une dizaine, wigi di Fransa, mi di Lezzayer xedmeɣ-d rebɛa, rebɛa ineggura-agi surtout, donc dont deux surtout, leḥḥan mliḥ. D widak i s-sɛiɣ isem, plus l'aide de BRTV, Beur TV, j'ai fait déjà la Canal Algérie. Et je suis à la radio, la radio, ça fait des années déjà. Donc, voilà, sɛiɣ amkan-iw, am nekk am medden, am nekk am ifennanen akk, les wilayas, les dayra nniḍen, les communes nniḍen, voilà. Donc, Mebruk, keččini tettɛiceḍ yiwen uḍar dagini, aḍar nniḍen dihin. Aṭas dihin. Voilà. Donc, amek i txeddmeḍ? Donc, ufiɣ-d une astuce avec la politique des RTT-agi di Fransa. Donc, jemɛeɣ ussan bac ad sɛuɣ le droit à 2 mois par an. Donc, les 2 mois-nni ttawiɣ-ten-id en avril, mai, akkagi ttawiɣ-d ccher. C'est la meilleure période. Voilà, ccher nniḍen ttawiɣ-t-id en septembre la plupart du temps. Ciṭuḥ en septembre, ciṭuḥ en octobre. Ur ḥmant aṭas, ur semmḍit aṭas. Voilà. Donc, en plus, il a le calme, l'inspiration, les périodes de l'inspiration. Donc, la période-agi tettkompoziḍ? La plupart du temps, la plupart du temps, composer-agi, tura, ma iruḥ-d kan, mačči s-tenniḍ ad ruḥeɣ ad composer, non. Si, qqaren-as l'inspiration, weḥd-sen i d-kecmen les sujets. Xaṭer acu i yuɛren di leɣna, c'est le sujet. Ma twalaḍ un sujet, neɣ ikcem-ak-id un sujet, à partir de là, après, c'est juste développer la chanson, voilà, quoi. Anglis kan ciṭuḥ ar Ǧilali, ad t-steqsiɣ, akken i tettɛicem, yak? Xaṭi, netta dagi i yettɛic. Nniɣ, mi dagi i tmurt. I tmurt, deg gma, c'est bon. Amek yettdiranji-ken neɣ il vous fait plaisir mi ara yettkompozi? Déjà, yettruḥ 6 mois bac ad d-yuɣal, donc, non, mi ara yettkompozi. Voilà, mi ara yettkompozi, contraire. Tḥeddrem, bien sûr, yeɛǧeb-aɣ lḥal, netta ayen yettɣenni diɣ yeɛǧeb-aɣ mliḥ lḥal. Oui. Imi ad nettwali yettqeṣṣir, surtout ma d-yawi ajdid. Yettɛǧib-aɣ encore lḥal mliḥ. Même nekki, yeɛni, ttqeṣṣireɣ akka cwiya, yeɛni. Oui, keččini tebɛeḍ, tebɣiḍ ad Xaṭer ur zmireɣ ad yi-déranger, parce que ula d nekki ad déranger wiyaḍ. D ṣṣeḥ. Puisque même nekki ttqeṣṣireɣ akka timeɣriwin, ttqeṣṣireɣ akka, d acu nekk ur sɛiɣ ara les albums, d'ailleurs. Voilà. Mazal ur d-tessufɣeḍ ara. Mazal pour l'instant, ncallah. Ça viendra, ncallah. Ncallah, bien sûr, di lmux-iw i yella, yeɛni. I kečč isem-ik, le nom d'artiste? Nekk isem-iw Ǧilali Firat kan. D isem-nni i s-id-luleɣ akken i yeqqimen. Voilà, très bien. Mebruk, bon, ur tettɛiceḍ ara apparemment s lfenn akkin, tettɛiceḍ s uxeddim nniḍen, akka d-tenniḍ akkagi. Oui. Oui, nekkini akka d-nniɣ. D acu la fonction-inek exactement? Nniɣ-t-id plusieurs fois. Nekkini, je suis comptable de métier. Donc, dans une société française, dans une société française. Mais aujourd'hui, la comptabilité, c'est quand même des diplômes i sɛiɣ di tmurt-nneɣ, tmurt n Lezzayer. Asmi ruḥeɣ, ass-a n wussan, je suis quand même un responsable, pas comptable, mais avec des notions de gestion qu'on a, vraiment dans les Lezzayer. Donc, voilà, je suis dans la gestion, mais pas la comptabilité au sens propre du mot. C'est ass-a n wussan, les éditeurs ttrun, les chanteurs ttrun, ur neẓri ara anwa ara ɣ-iɣiḍen ass-a n wussan. Fehmeḍ? Donc, voilà, afennan vraiment i yessawḍen meskin ad d-yerr iṣurdiyen-is, ad s-iniɣ bravo. Wama tura ma d rrbeḥ ara yerbeḥ, wagi je suis sûr que non. Ulac akk rrbeḥ di lfenn-agi-nni. Tella yiwet lḥaǧa qui m'a satisfait, i yi-yesferḥen, neɣ i yi-iɛeǧben. Iɛǧeb-iyi, nniɣ-ak-id, aṭas n leḥbab, aṭas de bons, très bons chanteurs, i d wi bdiɣ, i d wi wwiɣ amecwar. Ass-a n wussan, ur d-wwiḍen ara anda bɣan akken, xaṭer anda bɣan, finalement, d isem kan. Nekki ass-a n wussan isem Ayt Ferḥat, il est connu di toute la Kabylie, mačči di Buzgan kan. Donc, voilà. Pour moi, wwḍeɣ lebɣi n wul-iw. C'est une satisfaction personnelle, morale, voilà, surtout morale. Plus tessawaḍeḍ le message-inek, ayen voilà, ayen bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Et je prends tout mon temps tura, faqeɣ zik, leɛbeɣ cwiya lfanfaron-nni, ula d nekk bɣiɣ, et cetera, ttɣawaleḍ, ttɣawaleɣ, et cetera. Tura avec tête reposée, s leɛqel-iw, ẓriɣ anda tedduɣ. Mačči d temɣer i k-ixedmen aya? C'est plus l'expérience. Acḥal i leɛmer-ik tura? Tura leɛmer-iw, la, jamais nniɣ-as-t-id i yiwen akkagi en direct. Bon, c'est comme ça. Voilà. Oui, nekkni. Voilà. Kečč ẓriɣ, teẓriḍ, voilà, mais ur t-id-qqareɣ ara, jamais. Voilà, me fait plaisir. Voilà. Je suis un grand journaliste, nekkini. Ah oui, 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 mais teɣliḍ avec un grand merde en face. Mebruk, akka ttwaliɣ d wid yettɛicen berra i yeṭṭɛen mliḥ i tmurt. Alors que wid yellan i tmurt bɣan ad ruḥen syin. Acu ɣef akka? Ce n'est pas la génération actuelle. Nniɣ-t-id, zgelli nniɣ-ak-t-id en privé, nniɣ-ak-t-id, nekkni, on a fait un arrêt sur image. Meḥsub, à un certain moment, d ayen i ɣ-yeǧǧan ad nesɛu la nostalgie ɣef tmurt. Gar la période-nni lɛali i nḥemmel, i nruḥ akkenni, amer nettaf tiswiɛt-nni ad neqqim. Kul yiwen les circonstances i s i iruḥ, mačči d tamurt i yeddan fell-aneɣ, mačči d laẓ i yeddan fell-aneɣ. Fehmeḍ? Donc, c'est les circonstances. Yiwen am nekkini, c'est une école i ufiɣ i Fransa, ruḥeɣ bac ad kemmleɣ encore. C'est la société même qui m'a encouragé, fkan-iyi-d même un an de mise en disponibilité bac ad kemmleɣ ciṭuḥ leqraya dihina. Donc, taswiɛt-nni ur ɣ-tepris ara, ur tedda ara fell-aneɣ teqsiṭ bac ad nruḥ. Tagi, c'est des années, nekk yiwen am nekk iruḥ en 87. Donc, tamurt mazal-itt tqeɛɛed. Acu i ɣ-id-yettarran, c'est la nostalgie, neɣ akid, c'est d ayen nejmeɛ akken deg uqerray-nneɣ yelha i ɣ-id-yettarran. Axaṭer gar wasmi nruḥ akken d wass-agi, aṭas n lecɣal, aṭas i ibeddlen. Donc, aṭas, yeɛni, beaucoup de paramètres qui poussent les gens ass-a ad ffɣen tamurt. Kima ara xeẓreɣ ass-a n wussan, par exemple, les gens yettruḥun ɣer Canada, qqareɣ-as vraiment, yeɛni, sɛan lḥeqq, wa meɛdur wa di lḥeqq-is, d aɣrum i t-yettazzalen msakit. Mais ma teqqimeḍ di Canada, tebɛed mliḥ, mliḥ ɣef tmurt-nneɣ, ad d-truḥeḍ une fois par hasard, yeɣlay le voyage, yeɣlay, yernu même l'avion, waqila il y a trois avions par semaine tura. Tamurt vraiment xẓer anda tdegger lɣaci, c'est dommage. Mačči d tamurt-nsen i bɣan ad tt-ffɣen, mais twalaḍ amɛic. Ṭṭbib d acu i s-ttaken, comptable d acu i s-ttaken, kul yiwen acu, tamurt ur tecɣil ara d warraw-is. Ur tecɣil ara d warraw-is. Donc, à partir de là, voilà, kina j'étais comptable di Lezzayer, ukan qqimeɣ di Lezzayer, ur bennuɣ ara axxam, ur ttaɣeɣ ara takeṛṛust, peut-être arraw-iw ad d-kkren mais mal. Vraiment, donc, il y a tellement de choses qui poussent la personne ad ruḥen. Mais nniɣ-ak-id, je reviens toujours à ayen nniɣ, i teswiɛt-nni, i teswiɛt-nni ur tdegger ara teswiɛt. Bon, a Mebruk, d acu ara d-tiniḍ ɣef le site-agi nxeddem akkagi? Tura ad k-id-iniɣ, Muḥend Saɛid a gma, ad k-id-iniɣ kan ṣṣeḥ. Lukan ttafeɣ ad beddeɣ deg wabɛaḍ n tɣaltin, ad d-ɣriɣ i lɣaci, ad sen-iniɣ agad Rebbi, acu i tettraǧum quand on vous demande, c'est quoi 600 dinars, yeɛni i lɛebd, c'est pour aider le site-agi n Buzgan, axaṭer d lxedma lɛali i txeddmem, tettruẓem iqerray-nwen, tettazzalem, et vous n'êtes même pas payé. Donc, ayen tettqellibem akka, c'est juste pour améliorer en termes matériels ayen txeddmem akka, nebɣa le site-agi. Même wid ara ɣ-d-iɛawnen, ticki ulac-aɣ nekkni, ad d-awin au moins les renseignements pour, mačči d iṣurdiyen neɣ d lkuṛas i tettqellibem. Baṭel disponible ṣṣbeḥ tameddit, au moins ad ten-nxelleṣ, ad ten-nuqem. En plus de ça, je pense, hein, ɛla ḥsab wakken walaɣ, vous êtes le seul site, yeɛni, di la wilaya, neɣ, pratiquement, je peux. I yettazzalen akkagi, teskanayem-d akk les gens de la daïra, même en dehors de la daïra. Donc, c'est quoi 600 dinars i yiwen, pour les immigrés, c'est rien du tout. Ma d wigad n tmurt, yeɛni, gad yettxezzaren le site-agi, parce que quand je regarde, yeɛni, le nombre de gens qui vous regardent, qqareɣ-as, ah, ruḥ, 10000, nezmer ad s-nebnu leḥwar. Ça viendra. Voilà, donc j'espère quand même que, voilà, et nekk, de ma part, je vous remercie beaucoup, i wayen txeddmem, je vous encourage. Voilà, donc, merci beaucoup. Merci, u kečč ad k-iɛin Rebbi, mačči ccɣel-ik. Aṭas ay nemyussan, nemyeɛraq à un certain moment. Ass-agi nemyufa-d, mačči juste pour l'interview, mais pour l'amitié quand même qu'on a vécu ensemble. Ɛeddan plus de 20 ans i ur nemmẓer ara. Ça fait plaisir quand même i nekkini. J'avais pas l'occasion ad k-d-iniɣ ad yerḥem Rebbi baba-k. Yeɛni yemmuten, voilà, ur k-id-nniɣ ara, j'avais pas cette occasion de te le dire. J'ai la chanson-nni, voilà, elle m'a fait pleurer. Voilà. Donc, voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad wen-iniɣ ncallah, ass nqeṣṣer akken nniḍen, ad yili toujours wejdid. Ncallah. Et sans oublier ad iniɣ quand même i yigad yesmeḥsisen que mon film en termes cinéma vient de sortir, et anda leɛbeɣ Ccix Aḥeddad, qqaren-as Aql-aɣ nuɣal. Win yebɣan ad t-iwali, je suis dedans. Très bien. Voilà, je vous remercie. Merci beaucoup. Xir a Dda Muḥ. Ça va? Ça va, ça va, Rafi, ça va? Ah oui, ok, ça va. Ad nexdem l'interview. Ya, c'est bon. Voilà, ad yeddu, ad yeddu. Ad yeddu. Ah. Voilà, ça va, ça va, tranquille, tranquille. Voilà. Ula d lehdur ur d-hedder.